Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle hayvanlarımıza karışım hazırladık. Onun videosunu çekeceğim. Hem de karışımın içinde neler olduğundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Evet. Bu karışımın içinde bir tane soğan bütün, 5-6 diş sarımsak, yine 2 tane yumurta, bir yemek kaşığını geçikte keçi boynuzunu öğütülmüşünü koydum. Siz kırığını da koyabilirsiniz. Bir kaşık bal, biraz da zeytinyağı ile güzel bir karışım yaparsınız. Hayvanlarınız için de faydalı olur. Karnları tok olmasına rağmen yiyorlar. Bunu civcivlerinize de verebilirsiniz. Soğan onların direncini arttıracaktır. Yumurtadan da gerekli besinleri alırlar. Onları da severek, saldırarak yiyor gördüğünüz gibi. Buna havuç ekleyebilirsiniz. Ton balığı ekleyebilirsiniz. Tuzsuz lor peynir ekleyebilirsiniz. Gibi şeyler. Ufak cibilerime vermeyeceğim. Ne olur ne olmaz. Zararı yok ama yine de vermeyi düşünmüyorum. Severek yiyorlar gördüğünüz gibi. Hem de gelişimleri için böyle yaparsanız daha sağlıklı olur. Bunların ışığını kapattım artık. Bunlar da uyku modundalar. Kusura bakmayın. Düştü. Yes. Sen niye yemiyorsun kız? Evet. Dişiler yiyor. O da. Azıcık bakıyor. Evet, kuru yapıyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Teşekkürler.